llamados a la santidad. Chicos, ¿cómo vamos? Hoy es lunes. Iniciamos la semana y lo vamos a hacer con la bendición de Dios. Mano derecha arriba. Arriba, porque ¿sabes qué? Vamos a pedir la bendición para toda la semana. Diosito, que nos ha permitido despertarnos, como siempre te digo, ¿no? Que nos permite movernos, estirarnos, abrazar a papá y a mamá, ¿sí? Ese buen Dios también quiere que los saludes. Y para ello, levanta tu mano derecha, arriba. Levanto mi mano derecha, sacudo para rezar. Y ahora vamos a rezar. ¿Habéis escuchado? También acá mi muñeca está obediente, está repitiendo lo que yo le digo. Ya, vamos a rezar, muñeca. ¿Ve? Ahora sí, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Tus manitos juntas, porque eso quiere decir que todo tu cuerpo está en oración, está en comunicación. ¿Con quién? Con Dios. ¿Y qué vamos a colocar? Las intenciones, sí, por cada familia. Vamos a recordar también a esas personas que piden oración, que están en los hospitales, que tienen situaciones, sí, por todas aquellas personas que en este momento necesitan ser fortalecidos, para que Dios derrame sus bendiciones y cada familia le encuentre en él esa fortaleza de seguir adelante. ¿Listo? Entonces decimos amén y damos un besote grande a Diosito, porque le va a llegar en el cachete, en el otro cachete, le va a llegar en la frente. Todos tus besos van a llegar a él. Y lo que estamos pidiendo se va a cumplir. Porque tú pequeño, tú pequeñita, estás pidiendo esa oración con el corazón. ¿Listo? Muy bien. Entonces ahora vamos a continuar. El día de hoy, lunes, nos corresponde el área de comunicación. ¿Y qué vamos a ver? ¿Qué vamos a conocer? Hasta el día de hoy hemos ido descubriendo los sonidos. ¿Y qué hemos ido utilizando de nuestro cuerpo? Nuestros oídos, ¿no es cierto? A través de ello sentimos los diferentes sonidos. Son agradables, desagradables, son aquellos que nos hacen asustar, aquellos que no, aquellos que están en la calle, aquellos sonidos que están en la casa, ¿no es cierto? Y el día de hoy vamos a descubrir, ¿qué cosa? Que nuestro cuerpo también produce sonidos. Acá dice, memoria de los sonidos del cuerpo. Nuestro cuerpo también produce sonidos. ¿Y qué clase de sonidos? Pues ahorita vamos a ver, ¿listo? Para ello primero vamos a cantar. Vamos a ponernos en movimiento, porque después vas a relajarte y luego vas a descubrir qué sonido vamos a hacer el día de hoy. ¿Listo? Muy bien. Ponte pilas entonces. Vamos a bailar un ratito. Vamos a ponernos en forma. Escucha. Ya llegó la hora de cantar y bailar. ¿Tienes que bailar? Todo el cuerpo tú te divertirás. Manos, pies, cabeza, Manos. cintura moverás. Al ritmo de este baile vamos a disfrutar. Escucha. Con las manos, los pies, la cabeza, nic, la cintura, no. No hay cintura. Para atrás, una vuelta y nada más. La canción dice bien, vamos todos a aplaudir. Arriba, abajo, a un lado y al otro. Con las manos, con los pies, la cabeza, nic, la cintura, no. Se perdió. Pasito para Para atrás casi me voy. y nada más. La canción dice bien, vamos todos a saltar. Muy bien. Que mi salto reboto. Muy bien, niños. ¿Ves? Que nuestro cuerpo produce sonidos. Por ejemplo, ¿qué sonido he producido con mis manos? Al unirse, hemos hecho aplausos. Sí, escucha. Mis manos hacen sonido. Imagínate si yo digo, ¡oh, che! ¿Qué pasó? Ay, es que está acá la muñeca. ¡Oh, che! Se asustó. ¿Qué ha pasado? ¿Qué he hecho? Me dio alergia, por lo tanto, he estornudado, ¿no es cierto? Muy bien. Entonces, ¿ves que nuestro cuerpo produce sonidos? ¿Listo? Y si yo digo así, ¿estoy produciendo sonido?
también estamos produciendo sonido, ¿no es cierto? Estoy bostezando. Y cuando junto mis manos, aplaudo. Cuando tengo una alergia o tengo gripa, ¿qué hago? ¡Achú! Me entra un polvito. ¿Listo? Cuando de pronto tengo hambre o tengo sueño, ¿qué hago? Y cuando camino, cuando bailo, salto, ¿qué siento? Siento el sonido de mis pies. Y si hago esto, también es un tipo de sonido. ¿Con qué estoy haciendo? Con mis dedos. Muy bien. Todos estos sonidos ahora vas a escucharlos. ¿Por qué? Porque vamos a hacer... vamos a jugar a la memoria. Vamos a hacer una secuencia. Vamos a tratar de hacer una secuencia con los sonidos. Algunos sonidos que vamos a trabajar de nuestro cuerpo. ¿Listo? ¿Y qué va a pasar? Pues vamos a tratar de ordenarlos de acuerdo a la secuencia de sonidos. ¿Listo? ¿Qué sonido va primero? ¿Qué sonido va segundo? ¿Listo? Vamos a ver. Y luego vamos a ordenar. Mira acá, yo voy a pegar y tú me vas a ayudar a ordenar, ¿ya? De acuerdo como yo vaya haciendo los sonidos, ¿sí? Iremos después ordenando estas tarjetitas con algunas partes de nuestro cuerpo. ¿Listo? Vamos a ver acá. Yo tengo acá. ¿Qué es lo que ves acá? ¿Qué ha pasado acá? Ah, mi Manuela tiene alergia y le ha entrado, ¿qué cosa? Un polvito. ¡Oh! ¡Chu! ¡Ay, la muñeca está obediente! ¡Bravo, muñeca! ¡Muy bien! ¡Ay, no te voy a muñeca porque... ¡Ah! ¡Achú! ¡Achú! ¡Asu! Es que la muñeca me produce alergia, ¿no? Mire, y está obediente. Está obediente tanto así que se ha cogido una chancleta. ¡Brava, muñeca! ¡Brava! Ahora vamos a enumerar qué movimientos he hecho yo con mi cuerpo, ¿no? O qué sonidos he producido yo con mi... ¿Listo? ¿Qué he hecho al inicio? Ah, mis, usted ha estornudado. Ya, esto. Vamos a colocar esta tarjeta. Luego, ¿qué pasó? ¿Qué hice? Ah, aplaudí a quién? A muñeca porque estaba juiciosa. ¿Dónde están los aplausos? Ah, aquí está. Voy colocándolos. Luego, ¿qué pasó? Ah, muñeca se movió y otra vez, ¿qué hizo? Se movió y hizo que mi naricita, recibiera ese polvito ahí. Esto muy bien, ¿no es cierto? Ponemos la tarjetita. Luego, ¿qué hizo muñeca? Ah, muñeca, no lo has visto, pero sí lo has escuchado, ¿no? ¿Qué ha hecho? Que ha quitado una chancleta. Y yo le he dicho, ¡bravo, muñeca! Conseguiste una chancleta. Y lo he hecho de esta forma. Primero estornudé, luego aplaudí, luego estornudé y luego aplaudí. ¿Listo? Esta es una secuencia, ¿sí? Esta es una secuencia de lo que tú has escuchado, has memorizado, ¿sí? Los sonidos que he hecho con una parte de mi cuerpo, ¿no? Que he usado. Con el estornudo y luego he dado aplauso. ¿Listo? Y esto sería el orden. Es lo que hemos ido recordando. Que era primero, que era después, que en qué momento se ha producido el estornudo, y luego otra vez en qué momento hemos aplaudido a muñeca. ¿Listo? Vamos a volverlo a hacer para que tú trabajes en casita con lo que estás observando. ¿Ya? Vamos a ver. Voy a colocar otra vez acá abajo. Y vamos a jugar a armar una secuencia con esas tarjetas de acuerdo a los sonidos que tú vas a ir escuchando. ¿Y qué sonidos? ¿Del carro? ¿De la campana? No. Con los sonidos que estoy haciendo con algunas partes de mi cuerpo. ¿Listo? Ahora sí. ¿Sabes qué te cuento? ¿Qué día es el padre Freddy estuvo de cumpleaños? Y cuando alguien está de cumpleaños, ¿qué hacemos? Aplaudimos. Muy bien. Aplaudimos. Y cuando estamos con gripe, ¿qué hacemos? ¿Aplaudimos o estornudamos? ¿Qué hacemos? ¡Achí! ¡Achí! Estornudamos, ¿no es cierto?
Ya van 2. Tú te has portado bien porque sabes que has enviado tus tareas y yo aplaudo tu trabajo, tu dedicación. ¡Bravo! Van 3 gestos. Pero ¿sabes qué? Cuando muñeca se mueve, a mí me produce alergia. ¡Achú! ¡Achú! Listo. Ahora sí. Ahora sí. De acuerdo a los movimientos que ha ido haciendo, tú en tu casita vas a armar esa secuencia. ¿Listo? ¿Qué sonido has hecho primero? Y luego, ¿qué sonido has hecho después? ¿Listo? Vas a ir viéndolo despacio y de acuerdo a los sonidos que has ido escuchando, tú vas a ir ordenando tus tarjetas. ¿Listo? ¿Y dónde vas a guardar esa información? Pues en tu cabecita. Lo que has ido escuchando, ese sonido se va a ir a guardar en tu memoria, ¿no es cierto? Ahí vas a guardar. Y luego, lo que vas a ir recordando, vas a ir pegando tus fichitas que yo te voy a enviar. ¿Correcto? Muy bien, chicos. Llamados a la santidad, espero que te haya gustado descubrir lo que nuestro cuerpo puede producir. ¿No es cierto? Estornuda, aplaude, bosteza, juega con los dedos. ¿Qué más podrá hacer? Muchas cosas, ¿no es cierto? Muy bien. Que espero que te diviertas tú también trabajando y produciendo un poquito con tu cuerpito, aplaudiendo. También podemos gritar, también podemos reír, ¿no es cierto? Puedo gritar de emoción, puedo gritar de susto. ¿Cuántas cosas produce nuestro cuerpito? Muy bien. Espero que te haya gustado. Te voy a enviar un videito para que también tú lo puedas mirar. Chao, chao.